Tikulandeni pawailesi yathu ya Nyasa Voice Box pamene timakhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana amene akhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano akabwerebwere ndi Boni Kalindo amene ndithu ndi president wa bungwe lija la Malawi First the People First. Iwo kwa kuyankhala kwawo lero ukupita ndithu ku chipani cha Malawi Congress Party kuwachenjeza kuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy limene ndithu anthu ali ndi ufulu osankha chipani chimene iwo akuchifuna. Ndenkhala atagula anthu mwamtundu chani komabe ngati anthu sakuwafuna sangawine zisankho. Komanso akufuna kuchiuza chipani cha MCP kuti ndale zomaopsezana, ndale zomasokoneza misonkhano ya anzawo zimene zijanso zidatha ndi ndale za chipani chimodzi. Panopo tili mu democracy umene chipani chilichonse chili ndi ufulu opangitsa msonkhano kulikonse komanso pena paliponse pamene iwo afuna. Iwo akunena zimenezi chifukwa chakuti pakumveka mphekesera kuti chipani cha MCP chikukonza maplani kuti akasokoneze msonkhano waukulu umene ndithu chipani cha TPP yakonza ku chigawo cha kumpoto kumene ndithu ndi kunzuzu kumene kukakhale aulamkhulu osiyanasiyana kuphatikiziraponso president wakale Professor Arthur Peter Mutharika. Boni Kalindonso akhala kulankhula mbuyo mukuti chipani cha UTM kuti chikhale champhamvu amene akuyenda kulimba chipani ichi ndi Mai Mere Chilima. Leronso uthenga umenewu akupitiriza kunena kuti chipani cha UTM chiganizire bwino kuti ndithu chionetsetse kuti mwina amene Chilima atenge mpando wautsogoleri ku chipani ichi. Nditi khale modzi pano pa Nyasa Voice Box kuti nivuti Boni Kalindo akuti chani lero pa 20 September 2024 pano pa Nyasa Voice Box. Utenga wanga walero ndikuung'alulira mosaopa ndipo ndikuung'alulira kuja kumachedwa kuliwonde. Ndikufuna ndinene kumene ndili chifukwa mwina nkuteka apolisi komanso a MCP akhoza kumandifunafuna osamaziwa kumene ndili. Ndipo ndikulankhula ine ndine Boni Kalindo ndili kuno kuliwonde ndipo nkosavuta kuti inuyo mundigwire ine mutandifuna. Koma ndafuna ndikuuzeni inu a MCP kunena kuti dziko lino ndi la democracy and there is no room for violence. Democracy ndi imene anthu adavotera chipani chimodzi chidapita kale. Ndipo izi zimene mukuyamba izi zomafuna kuti muzibweresa violence muno Malawi ndi zimene anthu adazikana kalero. Ndipo ino MCP ikanayenera kukhala MCP ya reformed MCP osakhala MCP ya magazi yokupha anthu zimenezo anthu anazikana kale achipani chimodzi. Nthawi imene yoyo ndafuna ndinene izi chifukwa nthawi ina ake ndidanena apo kunena kuti izi mukupanga a MCP mukutumiza anyamata ndikumaka amenya anthu ena, mukutumiza anyamata anu kuti azikasokoneza misonkhano ya anthu ena. Muziwe kuti zimenezi zizayambisa nkhondo m'mayiko mwina imayamba kapena idayamba chifukwa cha zinthu zangati zimenezi. Kwa amene anayiyaonapo nkhondo, kwa amene anakumanapo ni nkhondo si yabwino. Koma mwina ku Malawi kuno timanyada chifukwa chakuti nkhondo sitinayionepo. Koma mwina tikapusa nkhondo ndi imene ikufuna kuyamba a MCP. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti olo mutagula anthu motani koma anthu ngati sakukufunani sangakakuvotereni. Olo mutapanga zotani mutayesera motani kuti mufuna mubere motani koma anthu ngati sakukufunani sizingakatheke kuti mukabere. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ili ndi dziko olo mkazi amene utakhala kuti uli ndi mamiliyoni koma ngati iye akunena kuti Akalindo ine sindikukufunani sizingatheke kuti ukamuchite force. Yafikapo nthawi sopano imene anthu adziwa who MCP are. Ndipo anthu akangomva mwina ena waliyana kunena kuti ku Malawi kudali chipani cha MCP chinali cha nkhanza chidali chokupha. Komano anthu ankayembekezera kunena kuti nthawi imeneyo anthu titakhuta mbwanda, titakhuta nandolo, nthawi imeneyo titakhuta nyama, tinkaona ngati MCP ya lero iyi ikhonza kukhala yosintha.
koma sitinkaziwa kuti timaombera fiti m'manja. MCP iyi ndi MCP adanenapo Kamlepo Kaluwa kuti fisi ndi fisi, kumutenga kukamuchosa kusochi kukamusiya kulunzu ndi fisi, kumuchosa khaya kubunda kupita naye ku Chinji amakhala abe fisi. Anthu sipano takudziwani kunena kuti inu a MCP simukufuna mtendere muno mudziko. Ndiye lero muli bize kumagula ati anthu ena oyimba, anthunso oyimba ndi achani. Olomo mutenge lozani zanu kuti mumugule ndiye mupindula chani. Kodi anthu onse aja mukuagula ndale aja mukaona amene aja akubweresa chani? What change are they going to bring in your party? Zikungoonesa kuti mwasavuka kwambiri, mukungoonesa kuti sinu anthu abwino, mukungoonesa kuti usataniki wakuchulukirani. Ndikunena kuti inu a MCP ndiye ndafuna ndikuuzeni dziko lino ndi la democracy and there will be no room for violence. If you try it, amalawi tikuukirani ndipo sitingakusiyeni. Chifukwa chonena kuti dziko lino ndi la democracy, aliyense ali ndi ufulu opanga zimene akufuna, opanga misonkhano pamene akufuna, kwina kulikonse kumene akufuna kupita, aliyense ali ndi ufulu opanga misonkhano, chifukwa dziko lino ndi la democracy. Maplani anu amene mwakonza inu kunena kuti musokoneze msonkhano wa DPP umene uli kumpoto, anthu ifeyo taaziwa kale. Munali ndi meeting ku 43 Zulo imene munafuna kuti mutenge apolisi ochuluka kuti apite ku msonkhano wa DPP, ndipo cholinga chonena akafika kumeneko akathire gazi pa msonkhanopo, koma nokha mwalesana. Ndiye mwatumiza azimayi amene azikaoneka ngati ndi ovina akavala nawo nsalu za DPP, ndi cholinga kuti mkatikati mwa msonkhano akayambe kuyamba ziwawa, akasokoneze, akathire matiye gasi, akaombere mifuti yawo kumeneko, ndi cholinga kuti mumuchite target president wa DPP. Maplani amene otaziwa kale, ndipo nyumba imene mmakapangira zimenezo kunyumba kwa minister ameneyo taziwako kale. Ndipo leronso lero lachisanu muliso ndi meeting ina kunyumba yomweyo Mazulo chamma past 5. zimene zitaziziwa kale. Ndi chifukwa che ndikunena kuti lino ndi dziko, ndipo pa dziko lapansi palibe chinsisi. Ine sindikayembekezeratu kunena kuti MCP ya lero muliso ma savage, anthu a satanic, makape ooneka ngati ndi ophunzira koma muli zisiru zokhazoka. Dziko lake sila Malawi la democracy kuti mungabweresetera. Lilipo siku limene inuyo muzasiye zibwana. Ndipo nchodabwisa kwambiri kunena kuti msonkhano wa DPP udalengezedwa kale mezi yapitayo kuti a DPP ali ndi chilinganizo chokuti apite ku Mzuzu. Lero inuyo mutamva zimene zimwakayikaso msonkhano wanu some 10 kilometers away. Zimezi zinachitikapo kuti kalero ifeyo taonapo misonkhano ikuchitika ngati president kapena ngati chipani china chikupanga msonkhano malo omwewo ozungulira, enanso samalola kupanga msonkhano dera lomwero. Koma tikuona inu a MCP president wanu akamakhala kuti ali mulilongwe, ifeyo kungoti tiyerekeze kupanga mademo mmakaniza kunena kuti ayi mulilongwe mumuli a president. Ndeza theka bwanji kuti inuyo msonkhano wa anzanu olengezedwa kale koma inuyo mukapangaso msonkhano ku Mzuzu konko ndikutengaso atilozani zanu mukuona ngati kukakhala anthu. You are just wasting time. This is democracy achimwene. Musaone ngati ndi zakalekale zija zimene mmapanga inu. Anthu abakali panopa anachenjera, anthu anazindikira, ndipo olomutapanga mafilimu otani zimene zozo siyigwira. Ndiye ndafuna ndikuchenjezeni inu a DPP, makamaka a security anu achinyamata, mudziwe kunena kuti ku area 43 kunali meeting Zulo imene anthu akonzekera kuti akaotche sanja la chipani chanu, komanso akatumiza azimayi amene azikavina mkatimo ngati ndi a DPP, ncholinga kuti akabwerese chisokonezo. Izi ndikungofuna mukhale nazo alert, muziwe
pamene mukukonzekera msonkhano wanu wa mawa kunena kuti MCP si kupuma bwino ndi zipani zina, si kupuma bwino ndi chipani cha DPP komanso mtsogoleri wake, monga mmenenso asakupumira bwino atamva kunena kuti anthu ena akukonza zomupempha Mary Chilima kuti nayenso akayimirire chipani chake cha UTM, ndi jena MCP ayamba propaganda yomatuma anthu ndi kumalemba zinthu zopusa pa masamba a mchezo pa ma WhatsApp, kumafuna kumamuchita dimini komanso kumalankhula zoyipa za candidate amene Mary Chilima. Ndafuna ndikuwuzeni ngati ine sinimaopa, ndimangonena chilungamo chake nchonena kuti kaya iwe ukwiya kaya siukwiya, koma anthu akufuna Mary Chilima atayima. Anthu ambiri so mupange research yanu mukhulupirira zimene ndikunenazo, kunena kuti kuli anthu ambiri amene akufuna kuti Mary Chilima ayimirire ku convention iyi ya UTM. Ndiye mukumapanga mapropaganda anu, kumatumiza anthu, kumanyoza, kumanena kuti Boni Kalindo wamutuma ndani. Ine ndimayimirira Amalawi, ndipo izi ndikunenazi ndi zimene Amalawi akunena dziko lonse, kunena kuti chipani cha UTM ngati akufuna kuti chikhale ndi mphamvu ochiyimirira akhale Mary Chilima. Izizi ndi research yokwanira, izizi ndi zimene Amalawi akunena ambiri across the country, koma popeza andale mmanamizidwa mmafuna muziuzidwa zinthu zaboza. Izi ndikukuza ndi zeni zimene zili pa ground, wina afune asafune, koma zimene zili pa ground ndi zimenezi. Koma popeza andale simaona patali, simaona zabwinozo, mmafuna azikunamizani monga mmene akunamiziridwa Chakwera ndi kumauzidwa kunena kuti zinthu m'Malawi muno zili bwino pomwe sizili bwino. Uzatutumuka nkhwangwa ili mmutu mwako italowa yonse, anthu atakukhapa nayo chifukwa chosamva, chifukwa inu andale simafuna kuuzidwa chilungamo. Boni Kalindo bedisi tiri kuja kumachedwa kumachinga kumene tikukapereka chakudya kwa anthu amene akudya chiteze mu dziko limene lili ndi atsogoleri ooneka ngati ndi anzeri koma ali makape okhaokha, mu dziko limene anthu akungononga ndalama kumatenga pakana zibwenzi ulendo nazo kumapita nazo kuunga kuononga ma millions andalama zimene akanakonza kugulira chimanga, kugulira mankhwala muchipatala, kukonzera misewu, koma akuononga ndithu kumatenga zibwenzi ana awo azibale awo ulendo nawo kuunga, kuatenganso ena ogwira ntchito kumeki azibale awo ana awo kumapita nawo kuunga. Ndiye ife tabwera kuno kumachinga tikuthokozeni amene mwatipasa zithandizo, komanso ena amene mungafune tithandizeni chifukwa programu yathu ndi yamawa mwana woopsa kwambiri.